Nah. Nyo masuak lah, iya, oh. Iyo, masuak lah. Kurang caliak ko. Ul makan kan? Iyolah. Nah, ya kurang lo. Itu aja ambil tu. Dua, dua, Ul. My name is Aulia. Kasih apa, Nak? Ini, ini aja piringnya, sini. Tolonglah. Nah. Makan siang di gazebo rumah makan, rumah makan, rumah gadang Siti Arun, Nyiak Datuak Pamuncak Nan Sati. Oh, inyiak mampadio kan, mangecek ka pantang ko ndak tahu, ah. Ah, tampang lu, Nyiak. Halo, guys. Tu, si Karitiang. Hah? Ini, anu, ini putiah lah siko. Mak, cotok ayam ko lai, Mak. Dah. Makan, guys. Pedih ya, Jimmy? Aulia kena sorot. Aulia kena. Ni, duduk lah ni. Iya. Ini gede ni. Inyiak Armen, Datuak Pamuncak Nan Sati, serius bana makan. Ndak ado caliak-caliak gai lah. Nyiak, cukuik sakatiko sajo, Nyiak. Mari makan di dangau. Iyo.